malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, puro nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabuti hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda.
DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DCKI, member KBP, oras mga dugang 4 minutes, makalipas sa alas 12 nin pagkaudto. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisan na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito. Mas puti ito. Mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito. Mas puti ito. Mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa magtsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
Acertado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigurar na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo and Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo and Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kununyan. Sinong magsasabing ako'y masaya? Ay, makatugang maray na pagka-untupos si Dugabos. Alas 12, abot ng 2 oras na gayo kitang magiribanan mga tugang. Ini po ang programang Bakong Macho Guapito. Ini ang programang Pagulayan Tabanwaan. Sabado kita ha, pag una ako sa bago, ma-news ka sa ako, bako pala, ta Sabado. Well, sa laog ka na programa mga tugang, kita po magkakaigwanin mga pagurulay-ulay yan mga napapano na issue. Siyempre, sa induman pong mga reaksyon, opinion, komentaryo, pwede po yan i-text sa moyang text line. Digdi po sa RPN DCKI 0981-674-2530. Ini na lang ang sa kuyang magiging official background tabi. Ang sa kuyang kapartner ko niyan, si Engineer Felix Lagrimas. Dahil mo nga na ipagparawalahon, ha? Dapat kayan na perming tuo. Ay, pero ibaan pag nagsusurat ka nin wala, talagang sabi ka ni ba, matali nga yan. Ayan, magiging official background ta mga tugang ta. Ano sa indong lingkod, bako man pong guwatso mapito. Guwapito pala, bakong mapito. At medyo kuyan ang panahon ngunyan, dapat masinggaya. Ano man po ang sa indong ginigibong ngunyan, sa man po kamong lugar, kan Rinconada area. Ana probinsya po ni na Camarines Sur, sa buong Pilipinas na naka-live streaming ngunyan. Welcome po digdi sa lawag ka na sa tuyang programa. Pagulayan Tabanwaan. Madali pa akong makasabi nin programang Macho Guapito. Anyway, ako po sa indong amigo sa radyo. Kay banan mi sa information si Jimmy Guanzon. And siyempre, duman sa si Ricky Sagayap duman sa transmitter side. Kaya welcome po mga tugang. Ini po ang pang Sabadong edisyon niya tungo niyan digdi sa RPN DCKI 1332 kHz. And kami po na antabayanan sa pagiban po kan sa muyang Facebook Live. Ini pong Twitter as in YouTube channel mga tugang. Yaon pa man digdi ini ang Macho Guapito. Pinagribayan ni Engineer Felix Lagrimas si James Sonoco. And siyempre si Ching Si, yaon man digdi tatyan mga programa man siyang alas 2. Kamusta mga nagkakarakan ko niyan? Pasensya na kamo sa boses ko, medyo haggard na maray ta. Kasod nanganaan kitang pagparataram. Dahil man, bako man na sige ang taram, kundi igawa man sa ng parte, kundi mainit sa panahon. So, venue kan sa muyang seminar,
bako man na aircon ta nagtitipid po kami. So yan lang, electric fan saka mga pamaypay. Thank you very much pala sa mga nagsuporta mga tugang Kasudma. Duman po sa Banwanin Baog Camarines Sur natapos man giraray so sa muyang sarong programa, proyekto kan Municipal Federated Parent Teachers Association Kasudma mga tugang. Nag-undergo po kami in orientation seminar, lalo na po duman sa mga principal, head teachers, and mga SPTA, ining School Parent Teachers Association or General SPTA, and mga selected students from the different high school dyan po sa Banwanin Baog Camarines Sur. Naging maugma, naging makonsuelo, gabos po nagpartisipar. Majority kan mga eskwelahan po mga tugang sa elementary as in sa high school, nagpartisipar po dyan sa ginibong orientation on child protection, sexual abuse awareness or sex education awareness, anti-bullying, and then ini pong peace and order sa fraternity and sorority po mga tugang. Kaya ang boses ko medyo nanganaan. Tapos kasod manghapon si Pres Norman Vega kan nababarera garo restoryahan muna nga kita. Kaya sabi ko no problem, basta importante nadagos sa tuyang seminar. And siyempre, kami po nagpapasalamat man in behalf of the Municipal Federated Parent Teachers Association kan Banwaanin Baog Camarines Sur po mga tugang. Nagpapasalamat kami unang-una sa Local Government Unit of Bao sa pahinginot ni Mayor Jeff Biseño and the Municipal Social Welfare Development Office dyan po sa Banwan kan Bao sa pahinginot man kan OIC si Ma'am Dayan Barasena and si Ma'am Cyril Ciruelo. Thank you very much. Si Jovelyn, tama ba ako? Jovelyn Priscia, yan, thank you very much. And syempre sa mga sa ibang members kan PSO na talagang nagbantay man po kasudma dyan sa Muya para at least ko yan maging security kan sa Muyang ginibong venue, ginibuhan kan venue maging peaceful yan. And syempre sa Muyang mga speakers, si Attorney Salvador Bogs Pilingon, siya po ang Education Supervisor kan DepEd Camarines Sur Division, si Honorable Gali Bayos sa mga speaker taan sa iyang expertise mga tugang sa sex education awareness sa rupining midwife and nurse kung day ko nasasala. And siyempre an social worker kan family court digdi sa siyudad kan Iriga, Branch 7 kan family court, si Ma'am Marion Sareno Taduran. Siya po ang pinag-endorse ni actually si Judge Rima Kutanaan saro sa mga speaker sa social o sa child protection, kundi ang pinag-endorso iyo po si Marion Sareno Taduran. Ngayon, so sa indang mga tema mga tugang. And siyempre si Police Major Dennis Kindara, siya po ang OIC, Chief of Police, bagong tuka po yan dyan sa Banwan Canbao. Sa iya man na tema, dapit sa peace and order, sa fraternity, sorority, kasun mga tugang. Kaya naging magayon. Salamat sa duwang public school division supervisor Canbao sa elementary and high school.
si Ma'am Judith B. Maigi. Actually, advisor pa po siya kan MFPTA. Siya po ang OIC, Public PSDS Public Supervisor. PSDS po kan elementary. And si Ma'am Josephine C. Duruin kan PSDS secondary. Siya po ang mga naging katuwang mi. Dinamayan po kami kasud mga aldaw. Nasa tuyang duwang PSDS. And pati ang samuyang in charge. In charge po mga tugang. School head in charge. Advisor kan MFPTA si Mr. Roberto C. Bayos. Thank you very much. Sa kuyang mga board of directors sa MFPTA, tayo yan sinasabing challenge sa tuya, aksipuntan challenge na makapagtukitan ng mga programa, lalo na po sa tuyang mga parents, sa mga teachers, as in sa Bao District mga tugang. Kaya, thank you very much. Naging magayon sa tuyang ginibong orientation on child protection. And siyempre, sa kuya mo na pagpapasalamat sa gabos na mga principal head teachers kan kada eskulahan sa elementary. Di ko na po kamo sasaro-saroon, dakol po. Pati sa mga general PTA officers, president, vice president, secretary, may treasurer pang kaibanan, and siyempre so guidance counselor sarong teachers po yan, pati ang secretary. Kan kada eskwelahan sa elementarya and sa high school. Yan. Thank you very much. So mga estudyante from Agdangan, dakul sinda, mga 15 garutong nag-attend, mga estudyante, high school. And sa EPAMS, dyan sa Seferino, ininyaon dyan sa Grada High School, dyan sa Bao High School, sa Karanday High School, yun. So mga nasa Upland, thank you so much sa Indo po Gabos na partisipasyon kasuodma dyan po sa Municipal Covered Court, dyan sa Banuanin, Bao, Camarines Sur, sa ginibo niya tong orientation on child protection. Mala po ka importante kay ni mga tugang, ano? Lalo na po ngunyan ang mga panahon aros igwa na po kita nin mga Republic Act. Paano niya ito mapoprotehiran ang aki? Sabi nga ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Kaya tinawan min orientation on child protection sa mga head teachers, principal, mga parents, na mga opisyalis kan PTA, asin mga estudyante. Sa lado man kan mga estudyante, inimbitaran mi ta mas maray na putong na madagong ninda so tema dapit sa sex education awareness. Tangon yan po baga, mga aki pa, guanang nagkakabaradusan. Yan. Dahil hindi aram kung ano ang pwedeng abuto na about sa amay nindang pagbabados na pinagpapaeskwela pa sa nakan mga magurang. Nagkakigwa na nin mga boyfriend or girlfriend, okay lang kuta na yan. Kundi dapat maaraman niya to. Ano ba talaga ang sex education awareness? Sabi nga ni kansamuyang alkalde dyan sa Banuan kan Bao, pati dyan sa may second floor kan covered court, munisipyo, pinagdi-date na in high school. Sige an haradukan. Paglabos ngaya, nagsabi pang hi, kaya pambihira. Kaya saro po yun sa mga pinaka-objective kan sa tuyang mga speaker na pinagtao o kan sa tuyang ginibong orientation on child protection. Duman sa anti-bullying na naging magayon po sa mga naitaong tema ni Attorney Salvador T. Pilingon and Education Program Supervisor kan DepEd Camarines Sur. Paano niya ito malilikayan? Paano niya ito maibitaran na anaki pag nakakaranas po nin bullying sa loob nin eskwelahan?
taigwa nga ninin nakaulay kitang sarong parents, dahil ko na lang po sabihon ng pangaran na nagpundo sa iyang aki na grade 1, dinuhulitan nakamati po nin bullying, nin pambubuli sa eskwelahan. Ini po ang mga dapat na natataw ni atensyon kan sa tuyo mga maestra, guidance counselor na dapat may paabot tulos ang siring na nangyayari. An aki, pag iyan talaga pinagbubuli, iniinsulto, sasabihin kayo, day na lang malago. Yung mananggad, day na po naglog sa eskwelahan. Kaya yan po ang pinaka saro duman sa mga tema mga tugang. Na kung iyan po na i-report tulos sa principal, sa guidance counselor, sa maestra, asin iyan po na pagurulayan, pwede pala niya na i-conducer ito bagang module learning sa harong pwede tanganing makatapos. Ingon yan medyo siguro sa amaman busy sa trabaho, dahil na naipaabot duman sa teacher, sa guidance counselor, sa principal, kung ano magayon. Di kung iyan medyo huri na, di sayang kan panahon kan aki, imbes na mag-grade 2 na, grade 1 pag-iraray. Pero garo igwa pa nin pagkakataon na module learning ang nagibuhon, tanganing makapagpadagos sa pag-eskwela mga tugang so aki na nakamaranas po nin pambubuli. Kaya saro yan sa mga naging hapot man kasod igwa man nin Q&A. Tapos igwa nin mga ipinagsambit si Attorney Bugs Pilingon dapit duman sa mga Republic Act na kung makukulong, so nambubuli, anong gigibuhon kan mga magurang, maestra sa laog kan eskwelahan. Kaya magayon po mga tugang. Pag-abot naman second topic man sa sex education awareness, talagang very open si Honorable Galileo Bayos. May mga vulgar na word pero mga matured naman po so nag-attend. Talagang kaipuhan na ipamati, i-explicar sa magurang, sa mga nag-atindir na tangani pong masayangan sa indang mga pangaturugan, malikayan ngo na ining amay na pag-agom, pagbabados na mayo po sa panahon mga tugang. So, ayan po kaya importante po ining mga araw kaining orientation seminar. Sa child protection, about sa pag-a-adapt nin aki. Na-explicar po ni Marion Sarena Taduran, ang Social Welfare Officer 2 kan Court Social Worker, Iriga City. Ngayon po, kung anong mga dapat sunodon, igwa po yan in mga kaso, igwa po yan in mga dapat panundon, mapurtiran niya to sa to yung mga aki mga tugang. Kaya magayon, sa peace and order, lalong-lalo na po sa mga ipinagtuuman ni Police Major Dennis Quindara, OIC Chief of Police kang Baaw, kaso udma. Kaya yung mga temang ini, napapanahon. Sabi nga ni katong sarong maestrang nakaulay ko, magayon po nga sir, ang temang napili nindo para sa araw kining orientation seminar. Kaya thank you very much sa gabos ng mga nagatindir, mga principals, head teachers, PSDS, elementary and high school, sa mga speakers, local government unit of Bao, MSWDO, gabos na mga nagtarabang, sa mga BOD, salamat na marhay sa indong pakidumamay kasud. Aram kong mga kuyan kamo, mga pagal-pagal kamo kasud ma. Oras na ngunyan, iguan na kita nin 22 minutes mga tugang makalipas sa oras na alas 12 nin pagkaudto. Oy, nandali.
Pabutan ko daw ni good morning or maray na pagkunto si Mading Connie Lontayo Polboraso Leia dyan sa Naga City. Si Sec Jane Baroga Campina kan Division Parent Teachers Association, the FPTA. Dyan San Fernando si Charito Bahaw or Badjaw or Bahaw. Good morning Charito Bahaw kan BBMI. Bagong nga nito. Text mo daw tabi sa kuya. Text mo daw sa akin Charito. Bahaw. Yung inyong bagong grupo. NGO na grupo. Actually, yan makakabot yan digdi sa RPN. Tadigdi ko yun at nadadarahon yan. Nagdiyan na sa Libmanan. May opisina na duman. Tapos digdi sa rin ko nada. Mahanap pa sinda. Si Ma'am Miyat Badilla, maray na pagka-udto. Salamat. Si Yeng Ronda Verde Floor, si Army Brigola. My condolence sa Mate Army Brigola, no? Naganda sa iyang tugang. Si Nestor Navarro, yan. Maray na pagka-udto sa Indogabos. Mga nag-aantabay niya digdi sa RP and DCKI. Have a nice Saturday, June. More power to your program. Thank you very much. Salamat na marami. And syempre po mga tugang, igwapanin mga nag-aantabay sa tuya. Gusto ko kaya na babati ko sinda mga tugang. Nababati ko sinda si Melody. Andali. Si RM Portem Jr., si Ivan Rex, si Ryan Manzano, si Vice Pres Ryan. Nagatinderman kasodma. Thank you very much, Ryan. And si Attorney Salvador T. Pilingon. Yaon sila duman sa Sarong Hotel, sa IBP, seminar. Yaon sinda duman, mga abogado. Si Pres Rafael Leboyna kan San Vicente Baao, si Remoto Gielo. Yan. Si Jos J. Carlo de los Reyes. Thank you. Si Edgar Basa, ha? Sarong radio station digdi sa Irigan. Si Ma'am Betsy Odavar dyan sa Hong Kong. Si Gladys Pulasco. Si Jolie Regala Verde Flor dyan sa Batangas. Mading Alma Bernalis Polborosa. Yan. Si Risa Sigi Sarden sarong FM station dyan sa Pulangi. Si Lubilia Belmonte. Yan. Maray na pagkaudto. Salamat na maray sa sendo. Si Nempa Kili. And si Richard Magdato Jr. kan party partner kan Quantumin Plus. Okay, sige. Salamat na maray sa padagos mo rin pagkantabay digdi sa RPN Radyo Ronda Iriga. Alas 12:30 na po mga tugangan sa tuyang oras. Digdi po sa laog kan sa tuyang pagribanan ko niyan na pagka-udto Sabado. May problema, macho, guapito. Basta po ang mga macho guapito. Nag-aantabay ngon yan. Digdi sa RPN DCKI. Guwapa mga kadakol kita. Si Eddie Castillo, magandang tanghali po sa lahat. Sabi niya, ha? Si Rosita Rombaon Neri, Eddie Maricel Roadel de los Santos. Yan. Si Amparo Bersa Agbay. Mga nakantaway sa YouTube channel, mga ararayong lugaran sa indang pinagalian. Mga listeners niya to mga tugang. Thank you very much po sa indo. Salamat na maray sa padagos mo magantaway digdi sa RPN DCKI. Sa mga nagalat po sa sa on air, medyo pasensya na muna kamo ta. Nagpapadagos po sa mo yung mga technical adjustment. Mabutan oras, magiging malinaw, makusog ang RPN DCKI. Kaya salamat sa mo yung engineering department mga tugang. Ha? Digdi sa tuyang pagribanan ngunyan pong pagkahapon. Ano yan? Garo na wara so kuyan ko. Garo na wara so cellphone ko naglobat. Okay, sige.
And paabutan ko na lang nin good morning or maray na pagkudto gabos na mga nag-aantabay ngunyan nadigdi sa laogan sa tuyang programa. Sa DCKI mga to. Abot po kitang alas 2 nin hapon. Sinong magsasabing ako'y masaya na walang problema nadarama sa bawat hakbang ng aking daan. Ngunyan pala na aldaw, pinagigibo man mga tugang ang Bazaar for a Cause. Yan. Kabali digdian sa muyang admin, si Mama Kyle Ligasyon. Karo busy sindangon yan. Ini po sa rong fundraising project kan Mount Asog Lady Eagles Club. Mount Asog Lady Eagles Club mga tugang. Kunyan po yan, petsa 22, abot na yan petsa 23 sa agang Domingo. Nagpo yan kasubagong alas 8 nin pagkaaga, abot na po yan at yan alas 5 nin na pagkahapon. Daman sa Ilili Laundry Cafe, sa Zone 7, San Luis, sa Nabwa, Camarines Sur po mga tugang. Walang problema nadarama. Kaya daman sa mga gusto magtabang digdi sa Bazaar for a Cause mga tugang, pwede man po kamong makipag-coordinate na sana. Dyan sa Ilili Laundry Cafe, dyan po sa may San Luis, sa Banwanin, Nabwa, Camarines Sur, sa Zone 7 po ini mga tugang. Ining nasabi ng Bazaar for a Cause fundraising project kan Mount Asog Lady Eagles Club po yan mga tugang. Kaya sige po kung gusto po nindo, magano na lang po kamo. Duman po sa Ilili, sa San Luis Zone 7, San Luis, Nabwa, Camarines Sur. Kaya ni kan Fraternal Orders of Eagles yan. Si Jaime Valiente Verdiflor and si Ronel Parina Verdiflor, mga nag-aantabay ngunyan. Digdi po sa laukan sa tuyang programa. Problema na Salamat si Cynthia Salvadora dyan sa Bagong Bayan, Baaw, Camarines Sur. di sinasadyang ako ay ganyan. Sa Lunes, mapo na po mga tugangan palarong Bicol. Ini po ang inaapod na modified palarong Bicol. Tabay ginibo yan na by group mga tugang, pinaggibo po ninda. Tangani sa ng anrason, tanganing day maggasurok-sukan sa rusa ng lugar ta tigningan ni sa Camarines Sur, sa Naga, garo may events na gigibuhon man po dyan mga tugang. Ini pong modified palarong Bicol 2023 mga tugang. Lunes na po yan mapuon. Sayang dahil kita makaka-cover kan palarong Bicol. Pasensya na ki Attorney Bogs. Nagkaulay kaya kami kan sarong simana, medyo apiki na sa oras. Kaya sabi sa kuya, baad nga igwa sa indong ko yan. Mag-cover ka na palarong Bicol duman sa Legazpi. Simultaneous na gigibon sa iba pang mga lugar. Sabi ko, okay. Dahil ko man inaasahan na pag-arog kayan palang digdi, dahil pwede. Dahil nisip na sa naman ko tana, makatabang. Hindi, kadipisil palang pag-arog kayo ni. Dahil man pwede kayang yaon ako duman sa division office maulit na mapaaram ngo na bago itaw sa pangaran. Dapat kung tanang kuyan, ini-intend na muna. Case-to-case basis. Dapat na intindihon kan sarong kuyan,
namamahala. Si Rostan Baldobi Malyanta dyan sa Naga. Good afternoon. Tabi, Rostan, kumusta ka na? Sarong FM station dyan sa Naga City. Yan, dating pag-iriba mi. Sarong radio station digdi sa Iriga. Matibay ning mag-report sa newscast. Kung sa pagkapalan lamang. Kaya maulay man giraray kami siguro ni dyan sa division office sa DepEd. Sayang man ko tana, igwang pwedeng makuha kita. Nasasabi Masakit kaya. Turawak ko, ngunit isip ko na may gulong-gulo. Paray ko ni so ibang mga nakaka-intende madali na. Bakuya na problema. Bakuya na issue. Pero kung dahil na intindihan, ginigibulugod issue, ay nako. Masakit kung arog kayan mga tugang. Dahil tama kukuha sa pinaka-goal niya to. Sa sarong, kuyan, sa sarong opisina. Kung arog kayan ang sistema. Kinakaipuan na matabangan kung dahil naisipan, di ba? Ako'y masaya. Kaya naman sa Siyudad Canaga mga tugang, sa Siyudad Canaga ini na-featured na niya to ang news na ini duman sa website. Oy, kung gusto po nindo magbasa kan sa moyang website RPNDCKI, i-search lang po nindo ang rpnradio.com. Diyan po sa mga news na papaluwas niya to duman sa website kan RPN. Ang lokal na gobyerno kan Siyudad Canaga mga tugang nagpahiling din suporta sa ginibong send-off ceremony para sa mga atleta kan Siyudad ni Naga. Ayan. Pati ang Camarines Sur, grabe ang suporta kan provincial government sa mga players kan Camarines Sur. Champion ang Camarines Sur. Kaya dakulang bagay na matawan po nin suporta kan mga nasa gobyerno ang mga players niya to mga tugang. Iba man kaya ang Naga sa Camarines Sur. Yan. Maglalaban po sinda dyan. Kaya nagpailing po nin dakulang suporta para po sa mga atleta na pambatokan Siyudad ni Naga para sa maabot na modified palarong Bicol 2023. Kasubagong pagkaaga mga tugang nagkaigwanin sa rong send-off ceremony para sa 662 na athletes na mabali sa maabot na palarong Bicol 2023. Sa mga player, kada saro pinagtawan manin tig 2,250 pesos ni Mayor Ligasyon. Na allowance kada atleta hali sa Naga City Education Scholarship and Sport Office mga tugang. Ayan. Kaya ang saron Naga sa anom na cluster na makondusir kan modified palarong Bicol ngunya na April 22 hasta 28 iba-ibang petsa po yan mga tugang. Diba? April 24 mapuon. Ngunyan April 22 ang ibang mga events. Kasabay kan siyudad ni Naga tanasa modified nga ni kita grupo kan Naga iyo po ang Ligaw, Ginubatan, Kamalig, Legazpi, Asin, Tabaco. Ano Kamalig, Ginubatan, Legazpi, Tabaco. Tulong siyudad sa Albay, Kamali sa grupo kan siyudad ni Naga. Kaya sabi ni Mayor Ligasyon, best of luck to our young athletes. Ipahiling nindo antibay kan tatak na genyo. Go fight kaya and win. Di ba? May pangalan, Macho! Turawak ko, magayon po mga tugang so nangyari. Ang mga lokal na gobyerno, grabe po ang sa indang suporta. Grabe ang sa indang suporta sa araw kaining mga ginigibong mga pakawat po mga tugang. Okay. Sige.
Aras na ngunyan, ikaw na lang kita ni na 20 o kaya 17 minutes bago mag 1 o'clock ni na pagkahapon mga tugang. Ini po ang Pagulayan Tabanwaan. Hindi kita nakakabuelo tan buhis niya to hagard na maray. Salamat mate, happy lunchtime. Cynthia Salvador dyan sa Bagong Bayan ba o nag-antabi man ngunyan. Sinong magsasabing ako'y masaya na walang problema nadarama? Ay, kamusta na lang po ha sa mga nag-aantabing ngunyan sa pagitan na Facebook Live, Twitter, asin man sa YouTube mga tugang. Maray na pagka udto na lang po sa Indogabos. Nag-aantabing ngunyan. Ngunit laging nasasabi, Macho! An Assistant Division Supervisor kan Camarinesor Sir Fernando Macaraig, maray na pagkahapon sir. Nasaro nagkaulay kami duman sa opisina mismo ni SDS Dr. Norma Samantela kan Division Office. Pagulayan may mga napag-urulayan po kami mga tugang lalo na ini pong mapadapit po digdi sa Palarong Bicol. Yan. Linalauman kan DepEd na Palarong Bicol ngunyan mga tugang makukagiraray kan Camarinesor an kampyonato. Dati-dati ang Bicol ang Camarinesor mga tugang na kukuyan yan. Nagiging kampyon yan sa buong Bicol. Pag igwanin mga araw kaining karawat po mga tugang. Ito nga ni kan ginibos so Palarong Bicol duman sa Catanduanes. Nagduman kita ta may aki kitang ko yan, kabali duman sa table tennis champion sinda, hanggang sa nakaabot sinda duman sa kuyan, palarong pambansa na kaito ginibo duman po sa Laguna. Kaya nakabot duman so aki niya to sa table tennis. Produkto yan kan Bao West Central School. Kaya magayon pag-araw kayo ni mga to ngayong mga kuyan, mga ginigibong pakawat. Lalo na digdi sa Bicol, ining mapadapit sa Palarong Bicol mga tugang. Kasumpay kan baretang ini, ang pinaka-host digdi yan Syudad kan Legazpi. Kaya nga ni si Mayor Carmen Geraldine Rosal, igwa na po siyang direktiba sa City Police Force, sa Public Safety Office, PSO, na gumibo po kan mga magkakanigong security measures. Ini po para sa preparasyon sa gibo na Palarong Bicol na mapon po sa Abril 22 to 29. Siya man po nag-request nin policemen as in PSO personnel tangani sa naman ma-monitor ang mga venues, mga balloting school mga tugang, kan mga atletas and delegates tanganing masiguro po ang safety measures. Safe na pag-stay ninda sa laog nin bali anom na aldaw sa sports competition mga tugang. Ayan po ang alkalde man kan Legazpi. Takang makaulay kan media. Saro kita sa mga nakahampangan na talagang preparado po sinda. Nagtuman po nin financial support sa Department of Education para po sa
training, uniform, food and needs kan mga atleta kan syudad kan Legazpi. Ta siyempre, suportado niyan ko yan. Ang mga atleta po kan syudad kan Legazpi para makuha. So, minamawot nindang magkampiyon man sa palarong Bicol mga tugang. Si Francisco Dexter Sison, siya man po ang Legazpi City Sports Division Officer, na ang mga atleta ma-undergo in medical examination and security clearance sa government physician bilang parte po kan public health standard protocol na pinagre-required kan Department of Education. Tan sabi ni Season, bago niya magpunan kawat, makonduktan medical team nin temperature test sa gabos na athletes. Kung igwanin na medyo naglangkaw ang temperatura, i-isolate po as in they ma-consider na makawat sa nasabi ng venue. Kaya yan po malaka istriktan sa tuyang mga nanunungdan. Huli nga ni kining duman sa Manila nagpupunawan na kuyanin face mask. Yan. Pasiguro digdi sa COVID-19 na sinasabi. By clustering mga tugang ang palarong Bicol, Cluster A, composed ka ni School Division Office, Camarines Norte, Camarines Surpalan, Cluster A kita. Kabalian Camarines Norte, Naga City. Cluster B, SDO of Irigas City, Albay and Ligao. Yan. Yan pan grupo. Cluster C, Legazpi, Tabaco, Catanduanes. And D, Sorsogon City, Masbate and Masbate City. So, duwa man na ako yan. Si Director Sadsad, nagsabi yan na kuyan ngayon ini. Bagong format na inapod na modified palarong Bicol, tangani sa ng may bitaran and dakol na tiripon kan mga madalan kan mga tawo asin masiguro na mayo nin disruption of classes durante kan actual conduct of sport events po mga tugang. Kaya digdingani ang DepEd nag-set up man po nin child protection corners, media rooms, as well as isolation rooms for those who might manifest COVID-19 related symptoms mga tugang. So ayan aros pipreparar na maray sindangon yan digdi sa palarong Bicol mga tugang na gigibuhon po sa Lunes sa mga lugar na digdingan ni sa Nagaw sa Camarines Sur, igaman pong lugar, igaman pong events na gigibuhon po mga tugang. Si Emiliana Kasim, good morning. Yan. Saan ka Mili Kasim ngunyan? Diyan ka sa Pakistan pa or nasa Pilipinas ka? Maray na pagka hapon na sana po sa daw kaya pagkaunto day pa man hapon. Kahapon alauna na yan Walang problema na darama sa bawat hakbang ng aking daan. Maray na pagkahapon na lang po sa gabos ng mga nag-aantabay ngunyan. Digdi sa lawagan sa tuyong programa. Si Mading Bikbik Imperial nag-aantabay man. Si Catherine Lee. Ito ay ganyan. Nag-aantabay po sindang ngunyan. Digdi po sa laog kan sa tuyang pag-iribanan ngunyan. Macho! Kumpito raw ako, ngunit isip ko na may gulong-gulo. Macho! Kumpito raw ako, di nagigiliwan dahil may pangalan. Maray nga ngunyan mga tugang bakong gayong mainit ang pagmati niya. Pero ba dyan sa luwas talaga mainit kami kaya digdi. Lipot-lipot digdi sa laog. Pero pag nagluluwas kita, pag nauli kita, grabe, may nasuksok na maray sa tuyang mga kublit. Alikay na lang po sa mga kababayan niya to, dapat always drink water. At least 8 times a day. Yan.
o kaya 12 glasses of water a day. Dahil po palabing tanganing day po ma-dehydrate mga tugang kita sa sobrang namamatayan niya tong init kan panahon sa mga oras pong ini mga tugang. Bawat hakbang ng aking daan, laging merong nobya, laging may problema. 8 minutes bago magala una ni na pagkahapon. Sadyang ako ay ganyan. Basta ko na lang po, gabos na mga nag-aantabay, digdi po sa laog kan sa tuyang program. Macho! Kumpito raw ako, ngunit isip ko na may gulong-gulo. Macho! Kumpito raw ako, di nagkikiwan dahil may... So, pala, di kita nakapag-programa sa newscast at sabi ko na nga ni sa mo yung admin, si Ma'am Kyla, dahil kung makaprogramang holiday, 21, Friday, igwa kitang kukonduser na training, orientation seminar. Kaya dahil kita nagkairibanan kasod mo po, pasensya na po kamo ha. Mayong nag-newscast kasod ma sa islets niya to mga tugang. Ay digdi sa syudad kaniriga ang lokal na gobyerno sa Paikan City Veterinary Office po mga tugang. Nagkonduser po nin pagpakarhay kan livestock production sa paginin estrus synchronization ES. Asin ininginapod na artificial insemination AI digdi sa iriga. Pinagkondukta 10 cattle, baka, sa Barangay Santiago and Del Rosario, Banao. Ini po makatabang taganing magdakula ang reproduction rate. Asin mapakarahayan quality kan cattle sa satuyang lokalidad po mga tugang. Nag-provide man po sila in essential animal care such as deworming and vitamins injection. Lalo na po duman sa kuyan 84 mga livestock. Yan. Anom na livestock also been added to the animal registry mga tugang. Kaya ini po ang hard work na ginigibo kan City Veterinary Office asin man ka na Department of Agriculture. Yan. Regional Field Office 5 na pinapamayan ni Executive Director Rodel P. Tornilla. Asin kan Regional Artificial Insemination Coordinators Noel Delminguez and Christian Barandol. Asin kan local farmers tanganing padagos ang pagtaunin benepisyo alis sa mga high quality veterinary care sa sindang mga tama na hayop mga tugang. Kaya grabe po ang pagpapasalamat sa mga nanunungdan digdi po sa syudad kan iriga mga tugang. Okay, so sige. Abot lang kitang alauna mga tugang ta medyo ibang pagmati niya tungon yan garo sobrang kapagalan man garo an hawak ta gusto man ngunang magtaga-rest nin pirang oras. 4 minutes na sana bago magabot ang oras na alauna nin hapon. At siya na alauna, kita pa abot alas 2 pero mga musika muna ang madadangog. At yan na lang ha. Wakatapos ko. Para sinyal sa kuya si Engineer Felix. Ikaw na riparo. At yan na lang. Lubos-lubosan mo at yan tama paingalong ko na ako tagaro. Ibaan namamatayan ko sa kuyang hawak mga tugang ganyan. Salamat na maraya sa gabos na mga naka-tune in, naka-live streaming. Sabay gan sa mo yung Facebook, Twitter, asin man YouTube channel. Madali sa nang hanapon ang YouTube channel kan RPN DCKI. RPN DCKI Iriga. Yan ang YouTube channel, Twitter, asin man Facebook Live. Oy, sa kuyang pinsan.
musta man dyan si Primo Quintana Jr. Yan, so senior, maestro, maestro man, dyan sa Marikina. Kumusta na dyan sa Marikina? Aloy na akong day nakakabisita dyan sa Marikina. Thank you very much. And, abot lang akong alauna. Pero at yan, may mga music po, ikuyan ko muna sa kuyang hawak na sobrang pagal kasudma. Ha? Ako nagsasabi nin totoo. Bako kitang sa tubangan kandakol na sabi, tapos paggalikod iba na. Ako nagsasabi nin totoo na paingalo na muna kitang pirang oras mga tugan. Si Engineer James Anoco sa Technical Department and si Engineer Felix Lagrimas. Sa information, yaon si Jimmy Guanzon and si Ricky Saya duman sa transmitter side. Pero alauna, about alas 2, may mga musika muna kamong madadang mga togang. Pero yaon ako digdi. Dahita ka mo babayaan, ha? Sadi ko man ay John Balaugan. Sinok-nok. Pasensya na, Nok. Pasensya na. Sinok-nok pala di. Si Junior ini, maestro. Dyan sa Balaugan. Kumusta na kamo dyan? Si Uncle Primo Quintana. Yan. Si Papa mo, kumusta na? Kumusta ka mo dyan sa mga aki mo, mga soltero daraganan, mga aki mo, nok-nok, ano? Parang kailan lang, saradit pa. Ngunyan, mga soltero na. Okay, sige, salamat. Salamat, Nok, ha, sa mo. Nagdalan man pala si Nok-nok sa kuya. Anyway, mga tugang, salamat na marahing una. Maparam na una ako. Pero mga musika, nisusunod mi sa Indo. Ako po si JB June Verde Floor. Maray na pagkahapon sa Indo Gabos. Standby sa mga musika at sana. Para sa bago at ka-bloom sa hamot, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart
dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.